chosen one, masiqhubeke. Uhlekiwe mosungithathatha, wathukwa nguthathatha. Baba khona bakubethayo kule humiliation stage yakho. Ngexesha ubona ungeyonto. Ukhona bagqibileyo man ba soze uphumelele empilweni. Uwile. But you hayi uhlulekile. Mamela ke namhlanje ndizokunika i-traits, impawu ozafuneka uzisebenzisile ukuze ukwazi uthi rise above le humiliation stage. Ukwenzele napha kula row ipha spiritual realm omkhulu bakho bahleli kuyo bakujongileyo abahlulekayo lendlela kuyo bakwazi ba baqhwaba izandla nabo bangabinabhongo lento yenzileyo. Istage sesakho mos kubukelwe wena nawe uyazibuza ba hayi man abantu baqhela ukwenzeka lento kutheni xa igame yami kuhlekwa kangaka or ngiqhela ungahoyi xa yenzeke ebantwini kutheni xa indimi because kaloku inkulu into ohamba nayo xa uyiqondi inkulu le gift. So kuzafuneka ke ngokuqale uadopter lanto kuthiwa si-sportsman mentality. Umuntu odlala irugby, ibhola, intontonu ukuze aphumelele aziwe simazi sikwazi ukuthi siyakolisi. Kukho imentality abaye bayisebenzise. Uzafuneka usebenzise la mentality yabo nesa strategy sabo. Sesiphi esi strategy? Esi strategy kulapho sizawufuna wena ube ne-routine leya uba nayo xa unomntana. Ekseni uyamazi ukuthi uyavuka uyatya ipapa uyahlamba emini uyalala leke ngoku ijongise wena ngoba nawe ngokufuneka uphumile kule qona ukuyo. Xa ku humiliation stage afuneka ube ungevezela amadolo man. Ungevezela amadolo. Ubusithi hayi umhlaba yani. Yes, it's been 22 years, it's been 40 years of humiliation. It's been because you are dragging it ngokukhalaza ungathathi steps and taking the lessons. Number 1, kuzawufuneka uzipositione physically where uzawuvuka ekseni ngoku ungena 2 run wena 2 bob unxibe noba ziteki or amaphaca whatever you have uthathe power walk yakho. Abanye ke bayakwazi ukubaleka nikwazi ke mna kujoga ndiyohluleka. This is you working on yourself. Esasilungu sithi work on yourself. Khawuzisebenze khawuhoyane nawe physically uziqoqe mntasibaleke uyobaleka noba yi1 hour because ingqondo kuzafuneka iphefumule kokugezeleka. Uhambe uyojima man uyozivocavoca nasepakini uthathe walk uyaqonda utshintshe ihlobo tyangalo ube ngumuntu otya amakhaphetshu ngoku because you want to glow kaloku sana usena imali yothenga iRevlon nentontoni izishayinisa ubuso kaloku mntasekhaya. So kuzafuneka ube ngumuntu ozazihoya physically. That is number 1. Physically ushaya i-sportsman mentality ke ngoku. Number 2, mentality yakho mayibe strong ingabi weak. Suziyekela mntase hlamba ekseni njengomuntu wonke enungahlala endaweni emdaka ube ngathi awuhlupheki man ube into engathi imali zigcwele apha kuwe. Mentality yakho leyo. Emotionally ube upbeat ube ngilamuntu uhlenje upositive ngokukubi iminyaka iyahamba. Hey abantwana bami bebeze bathi ndiyanqwakuzana bathi hayi mama hayi abanabhongo ngoba hayi umfazi positive uthi xa kwenzeka into uthi hayi man ndifundiswa uthi xa kwenzeka into uthi hayi I'm sure ila period abanifundiswe into so and I have mistake nyani ufundiswa lonto. That's emotionally you are positive. Uyaqhafeza man awuna next ngelo xesha ubhida umtyholi. Hey ubuye ke ngokuthi uzipositione spiritually mntase. Kukubuza uquqa ecaweni ukuwe ubuza uquqa
uzawuphahla okokoko kukuwe uba uzawujoyina esi spiritual awakening nake sindikhuphe ekoneni believe ukuthi siso ke nyani kumanqam because siyi permanent solution ezintweni asidingi gobela asidingi mfundisi wena uzikhupha ngokwakho. So you have to position yourself spiritually. Uthini uziposition spiritually? Une habits ozenzayo every day, uyathandaza, une mantras zakho every day. Number 5 kule period yakho yokuzipositiona, uzipositiona financially ke ngoku. Anditsho mhlawumbe umkela igrant ngoku and stuff. Kuzafuneka ube ngumuntu oyisebenzisa la 370 badlileyo. Ndiyayazi uba kushota ugesi uthintini, kuzafuneka ube lichule apha emalini. Uqale uba ngumuntu okwazi usebenzisa la 300 ibonakala bayenza ntoni. Ndithe kuwe position physically, mentally, emotionally, spiritually and mentally. Uyazibala bethuna zi5: spiritually, emotionally, financially, physically, mentally. Ixesha lakho ke ngoku liduru, awusahlali nabani na, because kaloku uxakekile ngoku le project ulusanda. Ulusanda age le brand sisebenza ngayo today uphume kulo ngcinezelo. I was crushed like a diamond because ndiyiyo nawe uyiyo. Awuhlali nabani na ke ngelixesha bethuna le sportsman mentality, because ngoba bathi xa bebona ngathi khona ukushukushukuma kwenzayo bafuna ukwazi bawenzani nalo. Mna ke ndaqala kanje, ndaqala ngovolunteer kuba ndizazi uba nesiphiwo sokwazi ukuthetha nokukhuthaza abantu nokuthini. Ndayezikolweni ndafundisa abantwana, ndabanceda namane ndibapha indlela yokuphila because igift endiyiphiweyo le. Ndabeke ndiyakwazi namhlanje uthetha oluhlobo. Ndithe kuwe adopt i-sportsman mentality, i-trait ozafuneka uyisebenzisile leyo. Jonga, xa wenza into oyidalelweyo, oyiphiweyo, uyifumanise la purpose uyiphiweyo, ude wazifumanisa uba omna ndithanda ukwenza so, uthanda uthunga izihlangu, uthanda uhlamba imoto, akho nto igxekekileyo because uyenza ngokuyithanda. Iyaphuma ibhizinesi phaa kula life, ungaze uphinde usebenzele mntu. Manipeze apho. Love and light bethuna. Enkosi ngokundisupporta, and those who are saying to me bacela ndithethe ezinto ngesilungu. Andikwazi uthetha ngesilungu mna when I'm in this state, because in this state ndi spiritual. Andikwazi uthetha isilungu. Ndizawucela bethuna abantu abasazi isilungu bamane becacisela abantu, andizuzishare ezi post ngesilungu and andivaleli mntu ngaphandle. Peace out. Love and light.